A04 duman sensörü arızası. Kombi sensör arızası genellikle kombideki ısı sensörleri olan NTC sensörlerinin çalışmaması veya hatalı çalışması sonucu ortaya çıkar. Bu arıza durumunda sensörün kendisi bozulmuş olabilir, NTC üzerindeki nem, su damlası veya yoğuşma kısa devreye neden olmuş olabilir, sensör kablosunda temassızlık veya soketinde oksitlenme olabilir. Tüm bu kontroller ve değişimler sonucu arızanız devam ediyorsa anakartınızı kontrol ve garantili şekilde tamir ettirmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videodaki yedek parçaları açıklama kısmındaki linklerden inceleyebilirsiniz.